Bilmiyorum. Bakalım bu sefer çıkarabilecek misin? Bir bunun çelemlesi vallahi adam götüremeyecek. Evet. Öteki tüp dar mı geliyor? Niye çekmiyor kuleye? Ben ona basmayayım. Önce ben buradan tut da şunu sen nasıl? Baba taşların içinde ne yapıyorsun? Boğulacaksın ya.
Gel şuraya yanıma, sen de videoda çık. Sen de şuradan taşı. Sen çok küçükler at. Bunun kadar mı? Evet. Anlatayım mı? Ya İstersen at. Yumurtalı bildirmişsin taşı. Oğlum büyükleri elleme. Benim acı. Şuraya, şurası. Nasıl demirler iş görecek mi? Şimdi ben onları yerleştireceğim. Abi çok çakman gerekiyor. Zaten taş dolup beton. Aynen öyle, çok çok. Aferin. Dün biz 220 mi ayarlamıştık bunu? Alper gel. Orada dur. Şuraya gel. Sen şurada yukarıda dur. Yukarı çık. Evet. Çok az duracağım sen. İki elini aşağıda tut. Korkma. Bu kadar.
elini şuraya koy. Buraya. Hayır o elin değil. Sol elini. Ha, sağ elinde şimdi aynı yere. Aynı yere. Evet. Çek kendini. İlla yardım edeceğiz ama ben etmeyeceğim. Yukarıdan sana göstereceğim. Yapacağım. Yapacaksın. Türküyü ben çıkartabiliyorum normalde de kendisinin çıkmasını istiyorum. Geldim. Kendimi tutuyorum. Esentas. Direkt mi? Allah ay acıdı mı? Tamam. Tamam bir şey olmaz. İpi bozma. Sen şurayı yap. Şurayı temizle. Buraya. Bunu da bana ver. Bak öyle atmıyoruz. Böyle yapıyoruz. Hadi. İpin bak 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 Türkü. Oradan değil. Şuradan yürü. Şöyle yürü. Söz dinlemeyeceğim diyorsun ya.
şey olmaz. Önüne geçme hayvanı. Önüne geçmeyin hayvanı. Gel gel. Virüs psikoloji. Merhaba. Sinir lideri gidiyor. Ya kaçıyorlar. Yapma yapma Türkü. Bak korkuyor hayvan, elleme. Gel. Neyse ben bizim o koca ağaçı çıkıyorum. Geleceksin gerçekten. Ben de geliyorum. İpe değme. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dur orada. Şuraya. Sana ipe göre. Dur. Tamam. Say buradan, buradan. Doğru saymışım. Buradan 9 say. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Al buraya. Şuraya. Burası mı? Ayağımda. Neresiydi? Neresi, doğru mu? Evet. Tam göstereyim. Olmadı bu. Böyle döndürme. İki eline tut, dönmesin. Şu balyozu ver. O çekiç olan. Kocaman büyük çekiç. Değmemesi lazım. İp kendi boşlukta bırakacak. Sen istediğin için geliyor. Değmeyecek. Böyle kaldı. Şimdi yine yan hizası da olur. O kadar çok şey yok.